Este pequeño insecto tiene un superpoder que suena a ciencia ficción. Dentro de su cuerpo guarda dos químicos separados, como si llevara granadas en miniatura. Cuando algo lo amenaza, los mezcla y ¡boom! La reacción llega casi a 100 grados. Lanza un chorro hirviente, explosivo y humeante que asusta, quema y desarma a cualquier depredador. Y lo mejor, puede apuntar como si fuera un arma de precisión. Así se defiende uno de los insectos más extremos del planeta. Esto es Historias del Poeta.